Halo, selamat siang pemirsa Daya TV di rumah. Apa kabar nih Anda hari ini? Semoga semuanya sedang dalam keadaan yang sehat dan juga baik ya. Senang sekali hari ini saya Melisa Gandasari bisa kembali menemani Anda dalam program Dunia Sehat. Pemirsa Dunia Sehat, apakah Anda pernah mengalami batuk yang tidak kunjung sembuh dan juga disertai darah? Nah, jika iya, Anda wajib waspada. Dikarenakan batuk yang disertai darah merupakan salah satu indikasi dari penyakit kronis di dalam tubuh. Di antaranya seperti bronkitis, infeksi paru, tuberkulosis, endema paru, bahkan juga bisa menjadi indikasi Anda terkena yang namanya kanker paru. Waduh, serem ya. Ternyata mulai dari batuk berdarah ini bisa jadi merupakan indikasi Anda terkena penyakit yang lebih serius lagi. Nah, di episode Dunia Sehat kali ini kita mau bicara nih ya mengenai bagaimana kita harus mewaspadai bahaya batuk berdarah. Nanti Anda juga bisa tanya langsung kepada dokter di sini. Hubungi kami di 021 290 32644 atau ditunggu mentionnya di Twitter kami ya di @daai_tv. Jangan lupa sertakan hashtagnya Tagar Dunia Sehat. Nanti kita kenalan dengan dokter ya, tapi sebelumnya ada sekilas informasi berikut ini. Pemirsa Dunia Sehat, batuk berdarah atau hemoptisis merupakan suatu kondisi ketika seseorang mengalami batuk disertai darah yang berasal dari paru-paru ataupun tenggorokan. Ciri-ciri darah dalam kasus batuk berdarah bisa bermacam-macam. Ada yang berwarna merah muda atau merah terang. Dan ada juga yang memiliki tekstur berbusa atau bahkan bercampur dengan lendir. Pada dasarnya, batuk berdarah yang terjadi secara terus-menerus bisa berakibat fatal, karena akan mempengaruhi kesehatan organ paru-paru dan juga jantung seseorang. Menurut data dari American Family Physician, penyebab batuk berdarah pada orang dewasa yang paling umum adalah pneumonia, bronkitis, dan kanker paru-paru. Sedangkan pada anak, batuk berdarah dapat terjadi karena adanya infeksi saluran pernapasan bawah. Iya, pemirsa tadi sudah lihat sekilas sedikit informasinya ya. Kita kan memang sering ya terkena penyakit batuk, pilek. Tapi kalau misalnya batuknya sudah berdarah, kita harus hati-hati nih. Karena di episode Dunia Sehat hari ini kita mau bahas nih ya. Kalau kita batuk berdarah tuh sebenarnya apa sih penyebabnya, lalu nanti bagaimana juga pengobatannya. Kalau Anda ingin tanya-tanya langsung kepada dokter seputar topik hari ini, mungkin Anda sendiri pernah mengalami batuk berdarah, atau mungkin ada kerabat Anda ya ingin tanya langsung ke dokter, bisa langsung telepon di 021 290 32644 atau ditunggu mentionnya di Twitter kami, di mention di @daai_tv. Jangan lupa sertakan hashtagnya Tagar Dunia Sehat. Kita langsung kenalan dengan dokter ya. Sudah hadir bersama dengan saya di studio, Dr. Hesti Setiastuti SPP, spesialis paru dari Bethsaida Hospital. Halo, selamat siang dokter. Halo, selamat siang. Apa kabarnya dok? Alhamdulillah baik. Baik ya dok ya, kita bicara mengenai batuk berdarah. Orang kan sering batuk nih dok, tapi kalau batuknya sampai berdarah ini ternyata lebih serius ya. Batuk berdarah ini apa sih sebenarnya dokter? Jadi sebenarnya pengertian batuk darah itu adalah ekspektorasi ya, keluar darah atau dahak yang bercampur darah dari saluran napas di bawah pita suara. Yang bersumber dari saluran napas di bawah pita suara. Oke. Itu pengertiannya. Ini penyakit yang lain dari penyakit batuk atau sebenarnya ada penyakit lain makanya kita jadi batuk berdarah nih dokter? Ya, jadi memang batuk darah ini sebenarnya ada penyakit yang mendasarinya. Ya, memang ada penyakit yang menyebabkan komplikasi dia menjadi batuk darah. Oke, jadi memang bukan kita kena sakit batuk berdarah begitu ya, ada sakit lain tapi kemudian batuk kita menjadi keluar darah. Merupakan salah satu gejala dari penyakit lainnya. Pasti kalau batuk berdarah ada sesuatu yang berdarah tadi biasanya di saluran pernafasan bawah berarti ya, di bawah pita suara. Di bawah pita suara. Penyebabnya apa sih dokter? Jadi penyebabnya pada dewasa ya yang paling sering ya. Jadi ada beberapa penyebab batuk darah ya. Pertama karena infeksi ya. Infeksi yang sering kita temui ya infeksi karena tuberkulosis ya, kemudian pneumonia, abses paru, ya, kemudian mikosis atau jamur paru, ya, kemudian itu karena infeksi, kemudian ada karena tumor paru, ya, kanker paru, ya, itu karena ada keganasan di rongga toraks, ya, kemudian ada gangguan dari darah, ya, atau karena trombosit rendah, atau kelainan dari fungsi trombositnya, ya, kemudian penyebab yang lain yang jarang ya seperti trauma bisa ya, kemudian gangguan dari sistem imunnya ya. Jadi gangguan sistemik seperti kelainan jantung itu juga bisa. Banyak sekali penyebabnya. Termasuk karena adanya benda asing di saluran napas.
nafas. Oke, berarti tadi ada infeksi, ada juga tumor, mungkin juga dari kelainan darahnya, bisa juga ada benda asing, jadi sebenarnya banyak penyebabnya. Dan yang paling sering di Indonesia ini memang dari beberapa penelitian dilakukan yang pernah dilakukan di Rumah Sakit Persahabatan, dari beberapa penelitian termasuk TBC yang paling sering, ya infeksi karena tuberkulosis. Itu yang penyebab batuk berdarah yang paling sering ya? di Indonesia. Di Indonesia sendiri. Nah, kalau bakteri kan kita taunya penyebab batuk dari bakteri ya, Dok. Ini dari bakteri juga atau seperti apa, Dok? Jadi bakteri kan macam-macam ya. Ya seperti tuberkulosis itu ya bakteri juga ya. Jadi memang bakteri yang paling sering menyebabkan batuk darah adalah Mycobacterium tuberculosis. Jadi manifestasinya salah satu gejala TBC adalah batuk yang lebih dari 2 minggu sampai batuk darah itu bisa terjadi. Oke, ini kalau kita kena bakteri si TB ini yang menyebabkan batuk berdarah itu karena memang dia melukai saluran-saluran nafasnya jadi berdarah atau karena sering batuk makanya jadi berdarah, Dok? Ya. Jadi ada beberapa proses ya penyakit ya. Misalkan kita bicara tentang tadi ya tuberkulosis yang infeksi yang paling sering menyebabkan batuk darah. Jadi pada TBC ya itu yang sering menyebabkan batuk darah ya apabila sudah terjadi istilah medisnya kavitasi ya jadi seperti rongga yang dinding salurannya itu banyak pembuluh darahnya dan mudah sekali pecah, mudah sekali robek ya itu yang menyebabkan batuk darah sampai kadang-kadang sampai banyak sekali. Seperti jadi itu bukan cuma sekedar lecet di tenggorokan tapi memang sudah ada darah di dalam paru-parunya ya, Dok ya? Ya darah itu ya karena dia ada perlukaan juga bisa ya karena robek atau pecah pembuluh darah juga bisa. Jadi bukan cuma karena kita ohok-ohok batuk di tenggorokan kemudian berdarah, tapi memang ada darah di dalam-dalamnya lagi yang karena disebabkan tadi si bakteri tadi yang merusak si saluran nafas berarti Dok ya. Si bakteri yang di TB ini tinggalnya di mana sih, Dokter? Ya di dalam tubuh penderita TB, terutama di parunya. Jadi penularannya berarti dari penderita TB ke penderita TB yang lain berarti ya? Jadi penularannya kalau TBC dari dia batuk ya, dari batuk ya dari dia gitu, ya, dia batuk, dia kumannya itu bisa kemana-mana. Oke. Itu kita penularannya langsung dari orang ke orang atau kalau bakterinya ada di sekitar tempat kita bisa tertular juga tuh, Dokter? Bisa juga ya. Kalau misalkan bakteri itu hidup di tempat yang tidak terkena sinar matahari, dia bisa bertahan lama. Ya, jadi biar kita terhirup, ya kalau respons tubuh kita lagi rendah, ya itu bisa terjadi. Oke. Baru bicaranya satu ya, Dok ya mengenai tuberkulosis nih, padahal tadi batuk berdarah ada indikasi penyakit-penyakit lain. Nanti ngobrol lagi tapi jeda sebentar ya, Dok ya. Kita harus jeda sebentar nih, pemirsa masih bicara mengenai bahaya dari batuk berdarah. Nanti kalau Anda ingin tanya langsung masih dibuka kesempatan ya di 0212903244 atau ditunggu mentionnya di Twitter kami, langsung lihat di layar kaca Anda ya. Kita jeda sebentar, jangan kemana-mana, Dunia Sehat segera kembali. Anda kembali lagi di Dunia Sehat pemirsa. Hari ini Dunia Sehat sedang membahas bagaimana kita harus mewaspadai bahaya dari batuk berdarah. Bagi Anda yang ingin tanya langsung kepada dokter bisa hubungi kami ya di 0212903244 atau bisa juga mention di Twitter kami, langsung lihat di layar kaca Anda ya. Kita lanjut lagi ya ngobrol dengan Dr. Hesti Setiastuti SSPP, spesialis paru dari Bethsaida Hospitals. Nah, dokter, kalau kita sakit batuk biasa kan biasanya kalau kita makan goreng-gorengan, kemudian jarang minum gitu ya, bisa kemudian sakit batuk. Kalau penyakit batuk berdarah ini ada kebiasaan-kebiasaan khusus yang bisa memicu kita jadi kena batuk berdarah nggak, dokter? Sebenarnya sih batuk darah ini bukan karena kebiasaan ya. Memang ada penyakit yang mendasarinya biasanya. Jadi bukan karena makan gorengan jadi batuk darah, bukan karena kurang minum jadi batuk darah. Memang sekali lagi ya, tadi telah saya jelaskan ya, biasanya ada penyakit yang mendasarinya ya. Pasti ada penyakit lain yang bukan dari kebiasaan. Seperti kayak tadi infeksi ya, kemudian tumor ya, atau bronkitis bisa, pneumonia, abses, banyak sekali trauma, banyak sekali. Kan kita juga sering, ini kan berarti berhubungan dengan saluran pernapasannya ya, Dok ya. Kalau kita sering dengar keluar malam nggak pakai jaket gitu bisa bikin kita radang paru-paru atau seperti itu, ada hubungannya juga nggak, Dok? Enggak sih. Enggak juga ya, karena memang ini dari virus dan juga dari tumor tadi ya, yang penyakit-penyakit yang lebih di
dalam pada akhirnya. Kalau kita lagi mengalami batuk berdarah, ini yang terjadi di organ paru kita dan di saluran nafas kita seperti apa sih, dokter? Ya sebenarnya pertama kalau terjadi batuk darah ya biasanya sih ada ya peradangan ya di saluran napas kita atau di parenkim parunya. Itu menyebabkan mukosanya yang kayak pembuluh darah ini ya mengalami iritasi ya, jadi mudah berdarah ya. Itu yang dari yang ringan sampai yang berat, yang masif ya, yang banyak sekali ya, bisa karena dia robek atau pecah pembuluh darahnya. Seperti itu. Berarti ada pendarahan di dalamnya ya. Kemudian yang memicu kita batuk itu karena gatal atau memang kita mau mengeluarkan darahnya atau seperti apa tuh, dokter? Yang memicu batuknya ya tadi ya, karena memang ada bakterinya juga. Bakterinya ya, kemudian ya karena proses penyakitnya yang menimbulkan refleks batuk ya, sehingga kalau bisa batuknya terlalu kuat atau terjadi proses infeksi ya bisa terjadi keluar kemudian darahnya yang di dalam itu ya. Biasanya di usia berapa sih, dokter, orang bisa kena batuk berdarah ini? Sebenarnya sih di usia berapa, di usia tidak ada usia 60 tahun nggak bisa batuk darah. Sebenarnya di usia berapapun bisa batuk darah, tapi memang tersering ya, karena di Indonesia penyebabnya adalah TBC tadi ya, yang sering adalah usia produktif 20 sampai 40 sampai 50 tahun. Karena memang sering terpapar dengan lingkungan. Pada anak juga bisa, cuma pada anak jarang. Pada anak jarang ya. Kalau di anak-anak batuk berdarahnya karena TB juga atau biasanya apa tuh, Ya. dokter? Jadi pada anak memang kasusnya jarang ya, tapi yang sering ya dari beberapa penelitian ya karena infeksi. Tapi infeksi yang sering juga infeksi TB. Nah, infeksi TB itu tapi seringnya terjadi pada anak biasa lebih dari 12 tahun. Ya, tergantung, kalau anak penyebabnya tergantung usianya. Ya, jadi kalau misalnya kayak anak di bawah 5 tahun ya biasanya jarang batuk darah ya. Kadang-kadang karena anak ini tidak bisa bicara ya, kadang-kadang mimisan nih. Mimisan dia tertelan, ya, dia batuk, orang tuanya mengira ini batuk darah. Padahal ini berasal dari saluran napas bagian atas. Seperti itu. Atau karena dia tertelan benda asing juga bisa, pada anak-anak di bawah 5 tahun benda asing itu juga bisa menyebabkan batuk darah ya. Jadi karena benda asing itu menimbulkan iritasi ya, kemudian menjadi trauma ya, jadi mudah berdarah. Oke. Tapi memang kalau yang kita sebut sebagai batuk berdarah ini yang di saluran napas bawah tadi ya, kalau yang tadi mimisan dan sebagainya nggak masuk di batuk berdarah pada akhirnya ya. Nah, kalau kita bicara mengenai tadi usia produktif, ada siapa saja lagi yang berpotensi kena batuk darah nih, dokter? Mungkin yang imunitas tubuhnya rendah atau secara gender? Jadi pada pasien-pasien yang imunitas rendah, yaitu berhubungan dengan penyakit tertentu ya, seperti misalkan orang yang daya tahan tubuh rendah mudah sekali terkena kembali lagi ke arah TBC ya. Kemudian pada pasien-pasien yang imunitas rendah ya, seperti pasien diabetes, HIV ya, itu mudah sekali terkena TB. Cuma untuk berhubungan dengan langsung dengan batuk darahnya itu bisa iya, bisa enggak. Oke, berarti tergantung proses penyakitnya dan kelainan yang terjadi di mana. Berarti semua yang imunitas tubuh rendah seperti orang-orang yang sudah usia lanjut juga termasuk tuh ya, berarti dok ya, mereka yang punya penyakit autoimun mungkin juga itu juga termasuk juga ya rentan terkena batuk darah. Selain TB tadi ada penyakit-penyakit lain, boleh disebutkan lagi nggak, dokter? Yang sering juga terjadi batuk berdarah. Selain TB ya, kemudian karena jamur juga bisa ya, kemudian dari infeksi ya, selain TB, jamur, kemudian abses ya, abses paru ya, seperti ada rongga yang berisi nanah ya, nanah itu di dalam di paru, itu juga bisa menimbulkan batuk darah, dan biasa dahaknya juga berbau dia, berbau ya, karena kumannya kuman anaerob ya, jadi itu bau sekali. Itu penyebabnya apa tuh? Dari kuman itu, dokter? Kuman itu. Kita lihat kuman itu dari mana sih, dokter? Biasa bakterinya diambil dari dahak, kemudian kita tanam, kita biarkan. Ketemu nih bakterinya apa, gitu, seperti itu. Selain tadi ada tumor juga bisa ya, dokter ya? Tumor juga bisa ya. Ya tumor dia gejalanya ya batuk. Ya, tadi saya ulang lagi, batuk sampai batuk darah itu bisa terjadi. Ya, kemudian disertai dengan berat badan turun, ya, kemudian bisa sesak, ya, tergantung tumornya ada di sebelah mana dan besarnya
sebesar apa. Oke, baik. Kita bicara mengenai saluran pernafasan, ini berkaitan erat juga dengan biasanya para perokok ya dok ya. Nanti kita bahas nih ya, tapi kita tunda sebentar. Bagi Anda mungkin yang ingin tanya langsung kepada dokter ya, masih dibuka kesempatan nih di 0212903244 atau ditunggu mentionnya di Twitter kami di @ai_tv. Jangan lupa sertakan hashtagnya ya, tagar dunia sehat. Kita harus jeda sebentar, tapi sebelumnya ada info sehat dulu untuk Anda. Buah yang baik untuk meredakan batuk, ini dia. Pemirsa Dunia Sehat, batuk yang tidak kunjung berhenti memang menjadi hal yang menjengkelkan dan dapat mengganggu aktivitas. Oleh karena itu, agar batuk bisa teratasi, ada baiknya Anda mengkonsumsi beberapa buah berikut ini. Jeruk. Buah jeruk mengandung antioksidan tinggi yang dapat menjadi sumber antioksidan melawan infeksi dan menyerang semua radikal bebas dalam darah. Jeruk yang mengandung vitamin C dapat mengurangi rasa nyeri pada bagian tenggorokan. Jeruk nipis. Jeruk nipis dapat menjadi obat batuk yang ampuh dalam waktu cepat. Jeruk nipis memiliki kadar vitamin C yang lebih tinggi dari jeruk lainnya. Jeruk nipis juga banyak mengandung flavonoid yang bisa bersifat melegakan pernapasan dan menghilangkan lendir di tenggorokan. Jeruk lemon dapat mengatasi flu karena memiliki sifat diuretik yang bisa meningkatkan sistem pembuangan racun dalam tubuh. Selain itu, lemon juga dapat memerangi infeksi di tenggorokan sehingga dapat mengatasi batuk yang parah. Tomat. Tomat mengandung sumber vitamin C yang sangat tinggi. Vitamin C juga dapat berperan sebagai sumber antioksidan yang akan memerangi infeksi penyebab batuk dan nyeri tenggorokan. Tomat juga dapat menjadi obat batuk tanpa menimbulkan efek samping. Kiwi. Kandungan vitamin C alami dalam buah kiwi juga dapat meredakan batuk yang membandel. Vitamin C juga akan berperan untuk mendorong sistem kekebalan alami dalam tubuh. Makan buah kiwi juga dapat melindungi tubuh dari resiko tertular berbagai penyakit seperti flu dan batuk, karena mengandung actinidain yang dapat menghilangkan mual selama batuk. Nanas. Banyak orang yang tidak mau makan buah nanas saat batuk. Padahal nanas dapat menyembuhkan batuk karena mengandung enzim bromelain yang bekerja untuk mengurangi lendir dan menghilangkan bengkak atau iritasi di saluran pernafasan. Makan buah nanas secara teratur juga dapat mengurangi resiko penumpukan lendir di saluran pernafasan. Blueberry. Blueberry dikenal sebagai buah yang dapat mengandung antioksidan tinggi. Hal ini tentunya dapat menghambat sel kanker dan mengurangi resiko penyakit jantung. Blueberry juga mengandung vitamin E dan vitamin A yang sangat baik untuk tubuh. Mengkonsumsi blueberry dapat mengatasi tubuh yang lemah saat terserang flu dan batuk. Anda kembali lagi di Dunia Sehat pemirsa. Hari ini kita masih membahas bagaimana kita harus mewaspadai bahaya dari batuk berdarah. Bagi Anda yang ingin tanya langsung kepada dokter, masih dibuka kesempatan di 0212903244 atau ditunggu mentionnya di Twitter kami di @ai_tv sertakan hashtagnya tagar dunia sehat. Kita lanjut lagi ya ngobrol dengan Dr. Hesti Setiastuti SSPP, spesialis paru dari Bethsaida Hospitals. Dokter, tadi kita bicara mengenai perokok ya, ini biasanya yang paling sering kena nih paru-parunya bermasalah karena memang rokok ini bisa banyak membuat masalah di paru-paru. Kalau untuk batuk berdarah, kalau dari perokok banyak juga yang sering kena atau seperti apa dok? Ya memang rokok bisa secara langsung menyebabkan batuk darah dan bisa langsung dan tidak langsung. Ya secara langsung memang karena rokok ya dia banyak sekali zat kimia di dalamnya, ya ada 4.000 bahan kimia ya, yang beberapa di antaranya bisa menyebabkan kerusakan mukosa saluran napas ya. Dan mukosa bulu-bulu getar yang fungsinya untuk pertahanan paru ya. Itu menjadi rusak, iritasi, itu bisa menyebabkan batuk darah ya. Itu secara langsung dan tidak langsung ya karena rokok itu bisa menyebabkan kanker paru ya. Nah, itu kanker paru itu gejalanya salah satunya adalah batuk darah. Oke, bisa langsung merusak jadi batuk darah ya. Atau mungkin efek jangka panjang nanti kena kanker paru baru jadi batuk ya, berdarah. Dan beberapa penyakit yang lain. Nah, biasanya kalau kita batuk berdarah karena sudah ada penyakit lain, gejala-gejala yang dirasakan seperti apa sih dokter sebelum keluar batuk darahnya? Ada yang bisa dilihat lagi nggak di tubuhnya? Jadi batuk darah ini tergantung dari tadi penyebabnya ya. Ya mungkin kalau misal batuk darahnya karena infeksi ya berbeda dengan karena tumor ya. Tapi batuk darahnya sih
secara umum sama ya. Tapi gejala yang lain ya kita harus perhatikan dan pemeriksaan yang lain ya. Seperti kalau misalkan kembali lagi ke infeksi tadi ya, infeksi yang paling sering adalah TB ya. Biasa kalau pada TBC ya gejalanya ya tadi bisa batuk kronik ya, batuk lama lebih dari 2 minggu yang bisa disertai darah ya. Kemudian selain itu kita lihat ada demam turun naik ya, kemudian berat badan turun ya. Kemudian gejala lain kita lihat dari foto ronsen juga bisa ya, dari pemeriksaan ya, pemeriksaannya fototoraks ya kita lihat ya kalau misalkan ada infiltrat ya, ada lesi ya, ada kelainan di paru itu bisa kita lihat ya. Kemudian kalau kita mau lihat lagi lebih teliti lagi dengan CT scan. Kalau yang karena tumor atau karena kanker sama gejalanya atau ada gejala? Secara umum memang semua penyakit saluran napasnya biasa ada batuk ya, ada sesak juga bisa ya. Kemudian berat badan yang sering turun adalah pada penyakit infeksi, ada TBC, pada tumor juga bisa berat badan turun ya. Ya pada tumor biasanya kita lihat ada pemeriksaan yang lebih lanjut ya seperti foto ronsen ya. Foto ronsen kita lihat biasanya kalau misalkan ada lesi ya itu tumor dan infeksi bisa kita bedakan. Oke, berarti yang si batuk berdarah karena TB ini nggak langsung berdarah ya dok ya? Awalnya batuk-batuk aja yang tidak berkesudahan kemudian baru berdarah, atau dari awal batuk sudah langsung keluar darah? Enggak, biasa batuk-batuk dulu ya, kemudian tiba ada darah. Di ujung-ujung terakhir baru keluar darah. Darahnya yang keluar biasanya darah segar, merah, atau justru agak kehitaman tuh dokter? Ya jadi batuk darah ya dari paru biasanya warnanya merah segar ya, merah segar ya biasanya ada busanya ya. Nah kita harus bedakan juga dengan muntah darah ya. Muntah darah tuh sering juga kita luput ya, kita tidak bedakan ya. Kadang-kadang pasien taunya batuk darah, padahal setelah kita anamnes, kita tanya, kita periksa, ternyata bukan batuk darah, ternyata sudah muntah darah. Okay. Memang dari gejalanya ya, kalau batuk darah itu biasa darah segar berbusa. Kalau muntah darah itu biasa darahnya sudah kehitaman karena ada asam lambungnya ya. Kemudian kalau batuk kalau muntah darah ada sisa makanan. Jadi bedain batuk sama muntah tuh, kalau batuk masih di paru-paru. Dari paru, kalau batuk darah kan dari saluran napas. Kalau muntah darah dari saluran cerna ya. Ya kamu banyak sekali tanda-tanda yang untuk membedakannya ya. Dari keasamannya ya, nanti di lab keasaman kalau misalkan dari lambung ya pasti lebih asam, pH-nya biasa asam. Kalau yang dari paru basah ya. Kemudian selain ada sisa makanan tadi ya, dari gejalanya kalau batuk darah dia biasa ada rasa ingin batuk, gatal, batuk. Tapi kalau muntah biasa ada mual dulu. Ya, karena memang dari lebih bawah lagi. Lambung ya, biasa kan ada kelainan dari lambung, biasa ada mual ya, rasa ingin muntah keluar. Jumlahnya berapa banyak sih biasanya dokter kalau batuk darah itu? CC-nya begitu? Oh berbeda-beda setiap orang ya, tergantung lokasinya, tergantung penyakitnya, tergantung advance penyakitnya sudah lanjut atau tidak ya. Jadi batuk darah ini ada yang jumlahnya ya, dari jumlahnya ya, yang kita katakan dia ringan ya, biasa kurang dari 250 cc. Ya ada sebenarnya berbeda-beda setiap institusi ya, dari kalau yang pernah dilakukan oleh di Indonesia ya, almarhum Prof. Busro ini, batuk darah yang dikatakan masif banyak itu ya biasa lebih dari 600 cc dalam 24 jam ya dikatakan masif ya, atau ya jumlahnya nggak sampai 600 tapi 250, antara 250 sampai 600 tapi hemoglobinnya sudah turun kurang dari 10 ya, atau juga dikatakan masif banyak itu ya, atau jumlahnya 250 sampai 600 nggak lebih dari 600, akan tetapi dari HB tetap di atas 10, tapi dalam pengamatan, dalam observasi, dalam 2 hari masih terus berlanjut batuk darahnya. Nah itu perlu penanganan. Jadi berbeda-beda ya? Berbeda-beda. Hubungannya bukan ada yang hanya cuma bercak doang, ya, darah dalam bercak itu blood streak kita sebutkan. Jadi dahak itu ada seperti darah, ada garisnya. Itu yang ringan mungkin ada iritasi atau apa. Karena mungkin cuma lecet aja di salah satu bagian tadi dari jadi dari mulai ringan sampai
atau tadi yang memang sudah berdarah di dalam, pasti keluarnya juga pasti lebih banyak ya pada akhirnya. Nah dokter, kalau bronkitis kita suka dengar itu apa sih dokter? Radang paru-paru atau apa? Jadi bronkitis itu adalah inflamasi kronik di saluran napas, ya di saluran napas besarnya biasanya ya, yaitu biasa terjadi peradangan ya di saluran napasnya, di mukosanya, yaitu juga bisa menimbulkan batuk darah. Sama juga. Tapi kalau misalnya bronkitis biasanya darahnya nggak terlalu banyak, nggak terlalu banyak masif ya, seperti TBC kan tadi atau cuma tumor. Inflamasi aja begitu ya, bukan ada pendarahan di dalam saluran paru yang banyak. Oke, baik. Nanti ngobrol lagi ya dok ya, kita harus tidak kembali. Bagi Anda yang ingin tanya langsung kepada dokter ya, tadi sudah dengar ceritanya banyak. Mungkin Anda sendiri pernah mengalami nih, atau mungkin ada kerabat Anda ya, yang tadi gejala-gejala yang disebutkan sudah pernah terjadi, ingin tanya langsung ke dokter, bisa hubungi kami di 0212903244 atau bisa mention di Twitter kami ya, langsung lihat di layar kaca Anda. Kita jeda kembali, tapi sebelumnya ada info sehat lagi nih untuk Anda, makanan sehat untuk membersihkan paru. Ini dia. Pemirsa Dunia Sehat, paru merupakan salah satu organ vital bagi tubuh. Oleh karena itu, menjaga kesehatan paru merupakan salah satu hal yang penting. Salah satunya dengan mengkonsumsi makanan sehat. Berikut beberapa makanan yang dapat membersihkan organ paru. Buah dan sayur yang mengandung karotinoid. Beberapa buah dan sayur yang memiliki kandungan karotinoid adalah wortel, ubi jalar, sayuran hijau gelap, dan tomat. Karotinoid digunakan untuk dijadikan antioksidan untuk mengurangi resiko kanker paru-paru. Makanan dengan asam lemak omega 3. Asam lemak omega 3 dibutuhkan sebagai penyeimbang dari timbunan kadar lemak jahat dalam tubuh, termasuk pada paru. Asam lemak omega 3 dapat ditemukan pada kacang-kacangan dan juga biji rami. Sayuran. Sayuran seperti kubis, brokoli, dan kol memiliki kandungan yang sangat baik untuk paru-paru. Jadi selalu sertakan sayuran dalam setiap menu makananmu setiap hari. Makanan yang mengandung folat. Dalam tubuh, folat berasal dari makanan seperti bayam, asparagus, buah jeruk, kacang, dan alpukat yang akan diubah menjadi asam folat. Makanan tersebut juga secara bertahap melindungi paru-paru dari kanker. Makanan bervitamin C. Vitamin C dapat diperoleh dari buah-buahan seperti jeruk, buah kiwi, stroberi, anggur, nanas, dan mangga, yang juga memiliki kandungan vitamin C yang tinggi. Bawang putih. Bawang putih memiliki zat yang disebut alisin yang mampu melawan infeksi dan mengurangi peradangan pada paru-paru. Zat ini akan sangat baik bagi penderita asma dan infeksi paru-paru. Terima kasih pemirsa, Anda masih bersama dengan kami di Dunia Sehat. Hari ini kita masih membahas ya bagaimana kita harus mewaspadai bahaya dari batuk berdarah. Bagi Anda yang ingin tanya langsung ke dokter, masih bisa telepon di 021-290-32644 atau bisa mention di Twitter kami, langsung lihat di layar kaca Anda ya. Kita lanjut lagi ngobrol dengan Dr. Hesti Setiastuti SPP, spesialis paru dari Bethsaida Hospital. Dokter, kalau kita tadi batuk berdarah ini kan indikasi dari ada penyakit lain ya. Kalau ini didiamkan, komplikasi yang bisa terjadi apa nih dokter? Jadi komplikasi ya yang bisa terjadi ya yang membahayakan jiwa ini adalah shock ya, shock karena kehilangan darah yang begitu banyak ya, sehingga terjadi shock ya, shock. Kemudian selain itu bisa menyebabkan asfiksia. Asfiksia itu kurang oksigen ya, karena ada darah, bekuan darah itu menyumbat saluran napas ya, sehingga oksigennya nggak bisa masuk. Nah itu yang bahaya ya, itu oksigen nggak bisa masuk, itu bisa. Oke, jadi memang kurang darahnya bisa shock, kurang oksigen juga apalagi ya, kita nggak bisa nafas pada akhirnya. Nafas, ya. Itu proses itu berapa lama dan tuh, itu mengancam nyawa seperti ini. Proses berapa lama sih dokter tadi bisa sampai darahnya begitu banyak atau sampai menyumbat si saluran nafas tuh, batuk berdarah berapa lama tuh dok? Ya mungkin kalau proses penyakitnya yang bisa menyebabkan batuk darah yang banyak itu ya biasanya penyakit sudah lanjut, ya sudah lanjut ya, terus yang darahnya banyak ya biasa karena dia ada robekan atau pecah pembuluh darah ya, sehingga batuk darahnya banyak. Nah itu biasa kejadian juga cepat sekali gitu. Seperti itu, jadi darah yang keluar banyak sekali dan tidak penderita juga tidak bisa mengantisipasi ya. Bisa menyebabkan kematian pasti itu ya. Baik, kita tahan sebentar obrolannya, kita angkat telepon ya dok ya. Kita sapa dulu. Halo, selamat siang. Iya, halo, selamat siang. Selamat siang Ibu. Selamat siang. Dengan Ibu siapa, di mana Bu?
Saya dengan Lala dari Lenteng Agung. Ibu Lala dari Lenteng Agung. Silakan pertanyaannya Ibu Lala. Iya, jadi gini dokter, 5 tahun yang lalu saya divonis kena TBC. Saya juga nggak tahu itu kuman dari mana, tapi dari situ saya sudah menjalani pengobatan selama 6 bulan, itu saya dinyatakan sembuh. Nah, untuk sekarang ini 5 tahun setelahnya, Ibu Lala boleh lebih besar sedikit suaranya, maaf Ibu Lala. Oh ya, maaf. Iya, jadi 5 tahun yang lalu saya divonis kena TBC, tapi sudah dinyatakan sembuh karena saya sudah menjalani pengobatan. Nah, untuk 5 tahun sekarang ini yang saya rasakan lagi, saya mengalami udah hampir sekitar 2 bulanan ya, dada saya nyesak. Terus kalau saya berdahak itu kadang suka ada kayak hitam gitu dahaknya. Maksudnya ada kayak benang-benang gitu. Terus pernah ada percikan darah di dalam dahak. Nah, yang saya mau tanya, apakah paru-paru saya ini bermasalah kembali atau tidak? Karena saya belum sempat memeriksakan karena saya takut dan trauma gitu. Oke, baik. Ada yang mau ditanyakan dulu dokter ke Ibu Lala? Usianya berapa Bu? Usia saya 28 tahun. 28 tahun. Ada lagi dokter? Oke, Sudah jadi, cukup ya? Kita tutup dulu teleponnya ya. Jadi, ada berat badan turun sekarang saat ini? Berat badan turun justru saya tidak ada keluhan batuk-batuk, saya tidak ada. Terus berat badan saya juga normal sih ya dokter. Jadi yang 5 tahun yang lalu pernah berobat TB dan tuntas ya, tuntas 6 bulan ya? 6 bulan, kemudian ada ronsennya Bu? Ada. Oke, untuk periksa saat ini Ibu masih takut ya? Oke. Sudah cukup ya dok ya, kita tutup dulu. Terima kasih ya Lala teleponnya, kita jawab. Terima kasih. Bagaimana nih dokter? Oke ya. Kambuh atau apa nih dok? Nah ya, jadi memang ya, ini Ibu ini sekarang ada gejala seperti sesak, batuk, dan batuknya ada dahak. Tadi ya, ada dahak, ada darah sedikit ya, tapi memang tidak banyak ya. Nah, penyebab tersering ya, selain TBC tadi ya, tadi belum saya ceritakan adalah juga bekas TBC ya. Jadi memang kalau pasien pernah riwayat pengobatan TBC ya, parunya pernah infeksi, luka. Nah, proses penyembuhannya ini kadang-kadang menimbulkan bekas ya. Jadi yang paling sering ya kita namakan bronkiektasis. Bronkiektasis itu karena proses infeksinya, jadi terjadi pelebaran yang tidak normal pada saluran napasnya, dan ini mudah sekali berdarah. Ya, nah untuk saat ini ya TBC bisa kambuh ya, tapi batuk darah bukan berarti TBC-nya kambuh. Ya, batuk, sesak, batuk darah pun bukan berarti TBC-nya kambuh, belum tentu ya. Makanya Ibu harus sebenarnya harus periksa ke dokter spesialis paru yang terdekat. Nanti Ibu mungkin ditanya lagi, kalau misalnya gejalanya kalau batuk sesak kan bukan berarti TBC kambuh ya. Makanya saya tanya berat badan ada turun apa enggak ya. Kemudian kalau bisa kita ronsen ulang ya. Kita bandingkan dengan foto yang lama ya. Kemudian yang pasti yang harus kita lakukan adalah periksa dahak ulang ya, periksa BTA-nya, basil tahan asamnya, ada kumannya apa enggak ya. Kalau ada kumannya berarti memang kambuh ya, kalau tidak ada berarti hanya perbandingan foto yang lama ya, tidak ada lesi yang baru ya, tidak ada infeksi yang baru ya, berarti bekasnya aja. Ini bekas-bekas biasanya bisa sembuh total berapa lama sih dokter? Tadi sudah 5 tahun yang lalu padahal ya. Iya, jadi bekasnya ini ya kalau misalnya ada pencetus seperti infeksi ya, infeksi bakteri yang lain ya, itu memang karena dia sudah rapuh rentan, jadi mudah sekali berdarah dan memang bisa berulang-ulang ini. Ya. Yang penting jaga kondisinya Ibu. Jaga kondisi imunitas tubuhnya tetap ya, jangan sampai ada infeksi lagi karena tadi udah jadi rapuh begitu kira-kira paru-paru. Dan yang perlu juga diketahui adalah untuk penderita batuk darah, ya tadi belum kita ceritakan, bagaimana kalau terjadi batuk darah ya. Yang penting yang pertama itu pasien harus tenang. Ya, tenang. Ya, kalau pasien panik ya nanti malah bisa menyumbat ya. Pasien tenang, nggak apa-apa, dikeluarkan saja batuk darahnya ya. Posisinya juga harus yang benar ya, jangan tiduran ya. Kalau pasien sudah tahu lesi yang sakit sebelah kiri atau sebelah kanan, ya pasien miring ke lesi yang sakit, ke sisi yang sakit ya, supaya darahnya tidak nyumbat ke yang sehat.
seperti itu ya. Kemudian kalau misalnya dia nggak tahu ya, usahakan jangan tiduran, usahakan justru bungkuk. Dan darahnya harus, dibuang, supaya, jangan ditelan. Jangan dibuang. Ada pasien saya itu dulu pernah batuk darah, ya panik, keluarganya juga panik, malah dibekap. Malah dibekap, takut karena malah darahnya nggak bisa keluar, yang ada nyumbat. Ya, itu justru bahaya jangan sekali. ditelan, tapi harus dikeluarkan. Karena tadi kalau masuk ke lambung juga jadi muntah darah juga, nggak boleh juga. Kalau ditelan sebenarnya juga apa? Yang takut kita nyumbat saluran nafas. Nyumbat saluran nafas. Yang sehat bisa kurang asfiksia tadi. Ya asfiksia bisa oksigen nggak bisa masuk, bisa lewat. Oke, seperti itu. Kita tahan lagi, kita angkat satu telepon lagi ya. Baik, halo, selamat siang. Iya. Halo, selamat siang Ibu. Dengan Ibu siapa di mana, Bu? Ibu Titi dari Pekanbaru. Ibu Titi di Pekanbaru. Mau tanya apa nih Bu ke dokter? Mau nanya, bagaimana penanganan pertama saat terjadi batuk berdarah? Iya, soalnya temen saya ada yang ngalamin ini, terus cuma mau bantuin aja sih. Oke, baik, itu saja ya. Kita jawab ya, ada yang mau ditanya lagi, sudah cukup ya dok ya. Kita coba jawab, baru kita bahas ya dokter, mungkin bisa dilanjutkan lagi kalau tadi setelah jangan berbaring, kita berbaring. Mungkin Bu Titi belum dengerin barusan, kita ulang aja ya. Jadi memang yang paling penting tadi, makanya saya ungkapkan ini, ya harus menjaga posisinya ya, jalan napas ya, posisi jalan napas jangan sampai tersumbat. Ya, jadi tadi kalau misalnya batuk darah di rumah, yang penting tenang, orang-orang di sekelilingnya juga harus diedukasi supaya tenang. Ya, jangan panik, ya nggak apa-apa dikeluarkan saja batuk darahnya, ya malah jangan disumbat atau ya. Kemudian posisi tadi, ya posisi, ya jangan usahakan jangan berbaring ya. Kalau misalnya dia tahu yang lesinya ada di sebelah kiri, berbaring ke lesi yang sakit, ya ke sisi yang sakit, ya. Atau kalau misalnya dia nggak tahu, dia ini, ya. Kalau sudah tenang, kalau misalnya batuk darah banyak, ke rumah sakit terdekat, ya ke IGD. Kalau sampai sudah sesak nafas atau itu, hal yang bisa dilakukan apa tuh dokter? Langsung pergi ke IGD saja atau misalnya di rumah sudah sesak nafas? Sesak karena dia kan ada sumbatan, ya. Kalau misalnya dia dikeluarkan sebenarnya dia nggak sesak ya. Kalau misalnya dia di rumah ada oksigen, pakai oksigen dulu, ya, seperti itu. Ya, pihak pertolongan yang misalnya dia punya oksigen, ya oksigen di rumah. Ya kalau misalkan dia sesak ya segera bawa ke rumah sakit terdekat itu aja. Karena memang harus karena itu harus ditangani, ya, karena itu mengancam nyawa, jangan lupa. Batuk darah yang seperti ini bisa mengancam nyawa. Oke, baik, semoga menjawab ya tadi Ibu Lala dan juga Ibu Titi. Semoga tadi bisa menjadi pelajaran ya kalau memang terjadi batuk darah nanti. Nanti kita lanjutkan lagi ya dokter ya obrolannya ya. Kita jeda kembali nih. Mungkin bagi Anda yang masih punya pertanyaan masih dibuka kesempatan untuk Anda di 021 290 32644 atau bisa juga mention di Twitter kami, langsung lihat di layar kaca Anda ya. Kita jeda kembali tapi sebelumnya ada tips kesehatan untuk Anda kenali batuk berdarah yang berbahaya. Ini dia. Tips kesehatan kenali batuk berdarah berbahaya. Batuk disertai dengan dahak bercampur darah. Batuk dengan volume darah cukup banyak. Batuk darah disertai dengan gejala sesak napas, pusing demam, berkeringat di malam hari, dan nyeri dada. Batuk darah disertai urin atau kotoran yang bercampur dengan darah. Batuk darah berlangsung lebih dari seminggu. Batuk darah yang sering muncul hilang. Kembali lagi di Dunia Sehat pemirsa, kita masih membahas bagaimana kita harus mewaspadai bahaya dari batuk berdarah. Kita langsung lanjutkan lagi ya obrolan kita dengan Dr. Hesti Setiastuti SSPP, spesialis paru dari Bethsaida Hospital. Dokter, kalau kita pergi ke dokter spesialis paru, biasanya pemeriksaan yang dilakukan kalau kita batuk berdarah seperti apa, dok? Oke ya, pertama mungkin harus kita tanya ya, anamnesis ya, gejalanya apa ya, kemudian pemeriksaan fisik tentunya ya, kemudian foto ronsen ya, foto toraks ya, kita lihat ya, kemudian ke arah mana sakitnya, kemudian juga bisa kita lakukan misalnya laboratorium ya, laboratorium ya, kalau misalnya dia karena infeksi kita periksa dahaknya ya, kemudian CT scan ya, CT scan ya untuk mengetahui lebih detail ini penyebabnya apa dan lokasi sumber perdarahannya ya, kemudian bronkoskopi ya, bronkoskopi itu seperti endoskopi ya, jadi kalau endoskopi memasukkan kayak teropong ya ke selang
ke saluran cerna, kalau bronkoskopi ke saluran napas. Ya, kita bisa dengan bronkoskopi kita bisa lihat keadaan saluran napasnya seperti apa dan adakah sumber perdarahan. Ya, seperti itu. Sekarang udah lebih canggih, langsung ketahuan ya di mana lokasinya, jadi langsung tahu mana yang harus diperbaiki gitu kira-kira ya. Kita tahan sebentar, kita angkat telepon lagi ya Dok ya. Halo, selamat siang. Selamat siang. Halo, selamat siang Pak. Dengan Bapak siapa di mana Pak? Siang. Di Haji Amung. Haji Amung di mana? Di Jakarta. Di Jakarta. Mau tanya apa nih Pak ke dokter? Saya ingin nanya sama dokter. Halo dokter. Yuk, selamat siang. Begini dok, saya kan pernah penyakit paru. Minum obat selama 9 bulan. Tapi itu dinyatakan udah sembuh dokter spesialisnya. Tapi kadang-kadang kalau pagi tuh suka batuk, keluar dahak susah banget tuh ya. Kenapa ya? Tapi kadang-kadang suka batuk, saya ngeluarin darah kayak darah hitam gitu. Sama darah dikit. Tapi itu kadang-kadang enggak gitu. Oke, baik. Terus apa yang perlu dipantang sama makanannya, goreng-gorengan bagaimana dok? Oke, baik. Ada yang mau ditanyakan dokter? Oke, Bapak dulu pernah sakit parunya itu yang 9 bulan itu kira-kira kapan Pak? 2015. Oke. 2 tahun yang lalu. Ya, tuntas ya Pak ya pengobatannya ya? Iya, tuntas. Oke, ada lagi dokter? Sekarang saat ini ada demam? Oh enggak, saya enggak. Stabil ya, cuma ada dahak keluar Pak? Iya, dahak. Kalau pagi kalau batuk suka ngeluarin dahak susah gitu. Oke. Usianya berapa Pak? Aja. Ya, usianya Pak? 51. 51. Masih merokok nggak? Oh, saya nggak ngerokok, nggak ngopi, nggak ngerokok. Oke, baik. Terima kasih Pak. Oke, langsung coba dijawab ya Pak ya. Terima kasih teleponnya nih. Ini sama seperti Ibu Lala tadi atau seperti apa nih dokter? Jadi ini mirip kasusnya ya dengan Ibu Lala ya. Bapak ini menyebutkan pernah sakit paru. Ya, jadi memang paru itu sebenarnya organ ya, bukannya penyakit, bukan nama penyakit. Jadi orang-orang memang nggak hanya Bapak, Pak Amung ya, Pak Haji Amung ya. Jadi pasien saya juga kalau misalkan menyebutkan sakit, biasa kalau misalkan 9 bulan itu TBC ya, ya sakit paru, sakit paru-paru basah, kadang flek gitu. Jadi ini mirip ya sama Ibu Lala tadi ya. Jadi Bapak ini pernah berobat 2015, tuntas pengobatannya 9 bulan. Nah, saat ini ya dahaknya ini susah kalau pagi ya, suka berdahak dan susah dikeluarkan dan kadang-kadang tadi ada darah hitam. Oke ya. Ini mirip sekali sama dengan Ibu Lala tadi ya. Jadi ya tadi saya sebutkan ya, memang kemungkinan ya, saya belum melihat ya, kemungkinan infeksi yang lalu ya itu menimbulkan bekas tadi, menimbulkan bekas ya jaringan parut ya, tadi yang saya sebutkan ya tadi namanya bronkiektasis yang saluran napasnya melebar dan tidak normal dan mudah sekali berdarah. Tidak bisa langsung kembali. Jadi nggak bisa, jadi sifatnya permanen seperti itu ya. Hal yang bisa dilakukan mungkin tadi pantang makanan. Oke ya, jadi memang gejalanya, ciri-ciri yang namanya penyakit tadi bronkiektasis bekas TB ini adalah dia selalu berdahak, terutama di pagi hari. Ya, dahak karena memang karena semalaman dia kan ngumpul, dia tidur ya, dia dahaknya jadi pagi-pagi dia banyak ya, dan susah dikeluarkan ya. Nah itu boleh minum air hangat yang banyak ya. Kalau misalnya masih susah ya, ya mungkin bisa menghubungi ke dokter spesialis paru terdekat ya, dicari penyebabnya kenapa susah keluar ya, apakah perlu obat-obatan ya. Nah kemudian makanan ya, makanan yang dipantang sebenarnya sih tidak ada yang khusus ya. Setiap orang berbeda-beda ya. Ada yang makan gorengan nggak batuk, ada yang makan gorengan batuk. Tergantung semua orang beda. Jadi Bapak harus tanden sendiri. Ya. Justru memang imunitas tubuhnya saja yang dijaga supaya jangan sampai ada penyakit-penyakit lainnya lagi ya kemudian ya. Oke, kita angkat satu telepon lagi ya dok ya. Halo, selamat siang. Halo. Halo, selamat siang Ibu. Dengan Ibu siapa di mana Bu? Ibu Rini. Ibu Rini di mana? Cengkareng, Jakarta. Di Jakarta. Mau tanya apa nih ke dokter Bu? Ini dok, saya kan kemarin udah sebulan lebih ini sakit paru-parunya itu. Dahaknya itu penuh di dalam paru-paru katanya, udah di ronsen. Terus ini saya sampai sekarang masih keluar dahak, terus batuk. Jadi capek gitu kayaknya. Gimana ya dok ya ini? Pertanyaannya bagaimana mengatasinya kira-kira begitu ya? Mengatasinya ini bagaimana? Oke. Ada yang mau ditanya? Ibu usia berapa? Maaf Ibu. 5 tahun yang lalu. Kenapa? Usia berapa? 40. 40. Tadi 5 tahun yang lalu kenapa Bu? 40.
Oke. Iya. 5 tahun yang lalu tadi kenapa, Bu? Pernah kena penyakit paru, ada cairan di paru-parunya. Sudah berobat, Bu? 5 tahun yang lalu sudah diobati? Berapa bulan? Iya. 6 bulan. Oke, sudah cukup ya, Dok ya. Baik, kita coba jawab ya, Ibu ya. Ini sama lagi atau seperti apa nih, Dok? Mirip juga. Mirip juga. Jadi memang pasien-pasien yang pernah terinfeksi ya TBC, Ibu ini jadi dulu 5 tahun yang lalu juga pernah terinfeksi TBC disertai dengan cairan ya. Jadi memang TBC juga bisa ada cairan ya. Nah, ini juga pasti proses penyembuhannya juga menimbulkan bekas ya. Nah, jadi pasti terjadi gangguan fungsinya, gangguan anatominya, strukturnya pasti berubah. Dan ini menyebabkan yang dahaknya banyak, susah keluar karena dia mudah sekali terinfeksi. Ya, dan ini kalau misalkan ibu udah sebulan ya dahaknya terus menerus dan terasa mengganggu, ya ibu harus kontrol ulang nanti. Ya, nanti dicari penyebabnya kira-kira seperti apa ya. Seperti itu ya. Kalau perlu nanti kita periksa ulang lagi dahaknya. Itu ya. Karena memang kalau ada sesuatu yang tidak normal, ada sesuatu pastinya bisa bagi kita. Ya, memang akan tetapi memang kalau misalkan dia pernah terinfeksi TBC ya, itu memang batuk, sesek, ya berdahak itu hilang timbul. Ya, jadi nanti reda karena memang karena sembuh sempurna ya. Kemudian terakhir mungkin dokter ada pengobatan yang dilakukan seperti apa sih kalau kita batuk berdarah, Dok? Oke. Jadi pertama tadi ya misalkan terjadi gangguan di jalan napasnya, memang kita harus atasi dulu. Misalnya tadi shock atau gangguan oksigenasi harus kita atasi ya. Kemudian yang kedua mencari sumber perdarahannya ya, tadi melalui fasilitas seperti CT scan ya, fototoraks, CT scan, bronkoskopi ya. Kemudian yang ketiga dicari penyebab dasar yang mendasari batuk darah ini apa ya, itu harus kita atasi. Ya. Itu dia yang paling penting ya, karena kalau walaupun sudah disembuhkan tapi pendarahannya jalan terus ya sama aja. Tapi kalau misalnya pendarahan jalan terus ya, ya kita tadi kita lakukan tadi bronkoskopi ya, kemudian kalau misalkan dicari sumber perdarahannya ya kita berikan zat untuk menghentikan perdarahannya. Yang kedua bisa juga dilakukan dengan embolisasi namanya. Ya, jadi kita lihat dulu keadaan pembuluh darahnya, kita lakukan penyumbatan di pembuluh darahnya ya. Kemudian yang ketiga ya misalnya dia parunya masih bagus, yang sisi yang sehat ya bisa dia toleransi operasinya bagus, kita lakukan pembedahan gitu. Seperti sampai lakukan pembedahan bisa. Baik, yang paling penting jangan sampai sudah berlarut-larut. Kalau sudah ada gejala langsung supaya tidak terulang lagi. Supaya bisa paru-parunya tadi juga jangan sampai sudah terinfeksi, tidak bisa sembuh seperti semula karena ya. Baik, terima kasih ya dokter ya. Kita harus sudahi ini karena sudah habis waktunya ya. Kapan-kapan kita undang lagi, kita ngobrol lagi. Terima kasih juga bagi Anda yang sudah menyaksikan episode Dunia Sehat. Kami tunggu kritik sarannya di 08 898 105 000 atau di Twitter kami di @daai_TV, sertakan hashtagnya tagar Dunia Sehat, atau di Facebook kami Dunia Sehat Daai TV. Terima kasih, sampai jumpa dan salam sehat.